salam mesin kanan, salam satu aspal. Saya menghimbau pada rekan-rekan atau sedulur semuanya yang kiranya akan melaksanakan touring melintasi jalan lintas timur, yaitu perbatasan antara Mesuji Lampung dengan Ogan Komering Ilir, Sumatera Selatan, Palembang. Jangan sungkan-sungkan untuk mampir ke pos kami, Pos Sabara Polres Mesuji, untuk meminta pengawalan, khususnya tidak hanya untuk mesin kanan Vespa, semua kalangan yang kiranya melaksanakan touring, khawatir akan keamanan, boleh singgah di pos kami untuk meminta pengawalan. Kalau cuman anak Vespa 2-3 orang, bolehlah nanti saya bantu untuk makan siangnya seadanya, mie rebus sama telur nggak apa-apa, seadanya. Ini untuk semua kalangan ya, yang kiranya akan melaksanakan touring dan khawatir akan keamanan di sini, jangan khawatir. Saya menghimbau kepada seluruh semuanya, kiranya membawa barang berharga seperti dompet, handphone atau berharga lainnya lebih baik disimpan di bagasi. Kalau motor Vespa ditaruh di bagasi samping lah, campur kunci nggak apa-apa. Jangan ditaruh di tas atau dompet untuk keamanan bersama. Demikian dari saya, salam satu aspal. Tereng teng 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 teng.